Паян Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав тата Улатӑр районӗсенче пулчӗ. Кун пирки ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Канмалли кунсенче вара Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулнӑ май авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ вӑл. Ҫӗнӗ хваттер илнӗ е уйрӑм ҫуртра пурӑнма куҫнӑ ҫынран телейли ҫук та пулӗ. Октябрьски салинчи юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттер пирки тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Сивӗ хӗл кунӗсем пирки аса та илес килмест вӗсен. Кивӗ ҫуртра шыв, газ пулман вӗсен. Сивӗ хваттере ӑшӑтас тесе тӗрлӗ меслет шырама тивнӗ. Кӑҫалах ҫӗнӗ ҫурт-йӗрлӗ пуласса шанман та теҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттерсенче шывӗ пур, ӑшши те, сивви те. Кантӑксем пластикран, таса та ҫутӑ пӳлӗмсем. Кухньӑра газ плитине те лартса панӑ. Паян тесен паян куҫма пулать. Хваттер хуҫисен сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑпа килӗшӳллӗн 3 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. 10,000 ҫынна ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Патшалӑхӑн ятарлӑ программи 2017-мӗш ҫулччен ӗҫлет. Эппин, ытти ҫуртсем патне те черет ҫитет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков.